Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So, pini a-vlog abangke shooting a-vlog si nangpaklang pon-ikpo. Nanglang dun-ik bomnon. Non Dengong market an nangle-iklo. So guys, nonke Dengong pen nangpar-iklo lapen non abangke lapu Virvar athunat pensi dam-ik bomlo. Virvar LP School an nangle-iklo, non abangke lasi dam bomlo. Nanglitum sitame nanglang dun-ik bom de. Kadokave sitame. Lapen lapu abangke akehai pir Rupjili pu lapen makeup artist pulo alangli ke. Lapen lapu alangli abangke director Malong Timung. So guys, lapu henlo pini a-video ke. Lapu anchot lo ke, nanglong dun-ik bomnon. Lapen guys, tahan panggi bomlo ya. Oh, cuman ini, cuman ini udah mau ibom ya. Cuman apa? Cuman bom non ta. Chat lang bom. Chat, lili chat lang. Lapu abangke ik-thengtom, Triple T pu non la machethang he. Lapen lapu ta ka-shooting ji atumlo. So guys, finally, non abangke shooting cheng-ik bomlo, nonsi kecheng-ik lang. Lasi nanglitum sitame nanglang dun-ik bomnon. Nanglitum video kelang ning chepaningding tha lapen ason ason thek ka-shooting lapen ason ason thek pon longji. Lapen lapu sitame kalanglo, lapu sitame ready et-etlo ka-shooting. Non abangke dress up tanglo ya. Tangan tuh lo, guys. Abangke dam bomlo ya. Hopa na pela thuri tu kan ai khong ne del lo damjuilo. So guys, finally dak nangle dun-iklo angsong an. Lapu shooting en bomlo, lapu abangke nonke rit kenong damji aphan kedam-iklo. Lapu Oh guys, je kanghong sedet do ya. Ini mi ilap. Hi. Yo, sedet lo ma. Sedet lo. Lo. Man hala ini tuh lele dia chot lo. So guys, lapu sitame kalang-iklo, Boro dress kepaklang dunji atumlo alanglitum ke. Guys, non abangke damlo jo, nangvang rinti lo. Guys, lagi Lydia lo. Oh, guys, yes, lang paniking. Duen te ne ta nangcheklang lo ma. Ah, ta, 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 ta. Ai, ta. Jo kedam rinti lo, oh, ta. Oh, guys, langroi hat lo non kiyo. Oh, wow, wow, wow. Ardi ko lang. Lang angse lo, ardi. Bokalapo ngan bangking, oh, baru, tholang ardi siking, oh, bedong. Oh. Bokalapo ngan ne kali lo. Ingsu si jar chelo. Lang lo ingsu theklong pen atum. Hala si ingsu theklong le lo si. Ingsu dong yok kot pu. Idu mate ta ahok alam la. Ahok lo. Oh, lang lo ingsu theklong pen atum. Theklong le lo. Dong chok te. Oh, dong chok te. Oh. Ni, Bokalapo bang eson lo. Lang arlo ingti patu. Lang arlo. Lapu anchot ding ding dam mare simpak tang re chuji. Yo guys, dak abangke rit kino kopine hanjang ne, sok ne, nempo ne. Dolap lo dak kim no. Nang dum. Non abangke sang lo. Ari chonghong lo tang hoyo. Rit nong le. Kiba sok nong le pen. Dei. Rolling and action. Langsung bang bang lo, langsung le lang. Shooting abang tangte lang guys, non dak si dolang yo. Oh guys, kangsam ong lo jo lapu abang me kachinghip lo. Sampik an athema langroi akung mati di. So lapu abang ke chingthu bom lo, la make up bom lo non abang ke kechengji aphan si. Lasi nanglitum sitame nanglangdun thu bom ade guys, kadokave sita lapen lapu ke chingthu lo yo. Nanglitum ta langlong dap, nanglitum sitame langdap inglong dap prangpo. Lapen kelangdap longji aphan si la nanglitum sitame bor-ilo ketang dapji aphan si. So guys, pini a-video abang ke lapu-an si ington ingkokpo athema battery ta ave 2% avelo guys. Be, ne video te en un-o-elo, lapen phone ta on un-elo. So guys, pini a-video abang ke lapu-an si ington ingkokpo. Lapen nanglitum aphan ta kadokave aphan ta choro lo, nanglitum ahirjume pensi neli non sitame ledun bomlo lapen ansose nanglitum sitame nangcherapdun sita subscribe, like, share, comment tengne non. Bye. Thanks for watching to my video.